Bonzour. Tou le matin, mo abitie vinn dan enn karo, mo mars marse, mo kas inpe prinn. Zordi, prinn pa tro boukou, me ena mwins. Aster prinn, so sezon fini. Me mo'nn bien manz sa bann frwi la. A sak fwa nou gagn zot, e zot bann frwi sovaz. Kan zot kapav, zot bizin kapav amiz sa bann frwi la. Anepli ki zot al manz bann frwi ki pa gagn dan Moris. Ena bann frwi ki gagn mem dan Moris, me selman dimoun pa manze. Zot bizin kapav enjoy li. Zot trouve, sa se bann prinn sovaz, me selman zot bien dou. E li nwar. Ena de kalite prinn. Ena enn prinn, li, ler zot manze, zot labous, zot santi li vinn inpe epe. Me ena enn, get kouma sannla, sannla li vinn nwar li. Ler to manze, to labous pa epe non, li bien korek e bien dou tou. Esey li, si zot ena bann plas kot zot, amenn zot bann zanfan. Fer bann ti bann randone dan bann ti karo, swa dan bann ti plas kot zot kapav osi obzerv inpe lanatir. Mwa, mo res dan plin natir toulezour, mo abitie fer boukou bann randone e anmemtan, mo koz avek bann zanfan, mo fer zot konpran inpe bann ti teori dan lavi, mo abitie partaz inpe lexperyans avek zot. Se enn fun, anmemtan zot pe mars ar mwa, zot pe aprann kiksoz de nouvo, dan plas zot pe res dan lakaz. Mwa, zot trouve, isi, nou ena bien boukou pie prinn e nou abitie vinn kase. Mwa, toulezour mo kase, mo manz enn 10, 15 par zour lematin. Se enn aktivite ki mo garde sak dimans. Me mwa, mo esey fer li toulezour. Me se kas goyav desin, me dan lenor, se kas prinn. Akon manze li bien sinp. To nek ena pou kouver li koumsa, apre to nek manze. Manze, sous tou seki andan, apre seki reste, to nek zete. Apre ena so bann lagrin, zot tir lagrin la. Zot zet lagrin la. Zet li lor later mem, kapav gagn enn lot pie kapav pouse dan lefitir. Bann prinn la ki groser. Bann prinn la bien gro, bien kosto. E zot pou gagn li dan boukou bann plas kot inpe ena bann karo. Pa kone si kot zot, zot gagn li. Enn plas, wi, pou montre zot enn ki groser li. Wi. Konbien kosto, li kosto. Ale, mo swet zot tou enn bon dimans. E na pa bliye, fer met bann randone dan to lavi. Esey fer to bann zanfan bouze toulezour, al rod sa bann ti zafer la dan lafore. E zot pou vinn fer bann aktivite seki zot kontan. E esey osi fer bann zanfan motive, pa res anplas. E donn zot sa bann kiltir ki sa bann frwi ki ena dan Lil Moris la. Demin, bann la osi kapav montre zot zanfan sa bann ti frwi ki nou ena dan nou pei. Me nou pou bizin toultan kapav partaz, montre bann zanfan se kwa. Azordi zour, ena boukou zanfan pa konn sa frwi la, parski li pe vinn an plis an plis rar. Be, se zot, kom paran, ki bizin pran linisiativ, prodwir sa bann moman la dan zot lavi. Ale, bye bye, e pa bliye like nou paz lao, Rakont ou Lasante. Nou la touzour pou toultan gid zot.